Ég var að uppgöta í Facebookinni skilaboðaskjóðu fyrir skeyti frá öðrum með vinnum mínum. Þar kennir margar furðulegar grasa en mest ber þó á skeytum frá karlmönnum sem viðast hafa farið á afar mislukka námskeið í bónuleiðum. Ekki einasta einkennastau á afar lélegri málfræði og málvitund. Þau eru bara fyrst og fyrst mislukka vegna þess að þau eru ekkert flatterandi. Þeir klikkja svo út með því að aldur sé engin fyrirstaða. Hvaða merkingu á miðaldra kona að leggja í það þegar ókunnugur karlmaður fer á fjörun við hana og segir að aldur sé engin fyrirstaða? Það má líka snúa þessu við á hinn bóginn og segja, elsku drengir, miðaldra kona er löngu hægt að standa í balla uppeldi. Fáið ykkur frekar barnfóstur.